Саас кэлэн Дьокуускайга булт маҕаһыыныгар дьон быыстала суох сыбыытыыр буолла. Манна харчылаах буоллахха ким ботуруон ылар, ким саа ылар. Атыыласпыт дьон саҥа сааны тургутан көрөллөр. Бу курдук бары булчут дьон хаар уулуутун кытта тэҥҥэ хааннара оонньоон кус кэлэрин кэтэһэ-манаһа сылдьаллар. Арай Любомир Филиппов боростуой ботуруону атыыласта. Это мин туох ыллым, рекорд ыллым ол туохха спортиҥҥа ытаары. А так еще и главпатрон было основном. Билин дьон барда главпатрон ылбыт. Саха киһитэ эдэриттэн эмэнигэр диэри саас куска тахсан айылҕаҕа сынньанар, өйүн-санаатын ырааһырдар идэлээх. Ньурбаттан төрүттээх 76 саастаах кырдьаҕас хайаан да дойдубар куска тахсабын диир. Онтон онон үчүгэйтэн үчүгэй эбиллэн тахсан турар. Ону иһибилиэммин ол ылбатарбын даҕаны кэлэммин көрөммүн харахпын үөрдэбин. Хаас кэлбитим мин дурдаҕа биир эмит хономмун онон билэбин. Бу билигин эмиэ дойдубар барыахпын баҕара сылдьабын. Бу Онтон Чурапчыттан кэлбит Николай Николаевич дьиэбэр 120 мончуктаахпын диир. Онно эбии оҥостон атын матырыйаалтан оҥоһуллубут саҥа көрүҥү атыылаһаары сылдьар. Упаковкатыыр иһин табыгастаах эбит. Тэһиннэҕинэ хайатаҕын ууга тимирбэт оҥоһуулаах. Үрэллэри? Үрэллэрин була буонан маннык хомуйан аҕалан бараҥҥын, холобура тардан бараҥҥын манан үрэҥҥин бу бэйэтинэн буолла. Маныаха Россия булдун сокуонунан хас биирдии киһи төһө куһу бултуохтааҕар нуормалаах. Ол курдук соҕуруу улуус киһитэ улааппыта 30 куһу саас бултуохтаах. Онтон хоту улуус киһитэ биоһон. Ол эрээри аныгы техника ол быраабыланы кэһэрин кусчут барыта билэр. Булт сокуонугар биир дьикти түгэн баар. Ол курдук электромоног диэн ааттанар тэрилгэ кыылы-сүөлү угуйан өлөрбөт инниттэн булчуттарга бобуллар. Ол эрээри иккис өттүнэн научнай сыалга диэн ааттанан атыыганы тахсан турар. Онон эмиэ да бобуулаах, эмиэ да көҥүллээх. Бу туһунан уонна кус ботун болдьоҕун булт салалтатын үлэһитэ Дмитрий Лугинов билэр. Кини куска көҥүл ааспыт сылтан уларыйа илигин иһитиннэрдэ. Бу центральнай районнарга ыам ыйын 11 күнүттэн 20 күнүгэр дылы буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарга ыам ыйын 14 күнүттэн ыам ыйын 25 күнүгэр дылы буолуоҕа. Ол курдук оттон хоту улуустарга эмиэ болдьохтор быһыллан тураллар. Хоту улуустарылар буоллаха манна ураты элбэх, ол курдук сорохторго хаас көтөрү бултааһын ыам ыйын алтыс күнүттэн саҕаланар, онтон сорохторго уон алтыс чыыһылаттан. Куска буоллаҕына бэс ыйын күннэрэ ананаллар. Павел Никифоров, Илларион Федоров, Вести.